Обязательно сделать свое. Ты горд, что никогда сам до конца! Провалил. Двигайся, балл не дай! Не дай балл! Накрывать надо, а не подерет бросаться! Толкай, толкай за ковер! Эрик, что ты творишь вообще, а? Что ты делаешь? Включи. Ты что это за мельница была? Ты просто упал. Что это за мельница? А три-то за что? Сюда, сюда. Сюда, сюда. Он сам упал туда, 3 балла дает. Сюда, Альм, тринадцать, пять козла. Kui see punane tsoon oleks seal nüüd sees pool, ütleme, siis oleks ikka ring oluliselt väiksem. See on üks asja, kuidas punkte rohkem on saab. Aga see on jällegi, siis läheb nagu sumoks, trügimise peale. See on need suured asjad ütlesid ka, et need on jamaresse välja lükkud ja ta on selle peale elatares. Mille tagasi selle jõud, et oli üks periood, 5 minutit. Seda ka Karjan ütles, et Martin Etti ei taha, et aeg muutuks. Et jääb nii nagu praegu on aja. Vabas on nii 2 minutit, siis tuleb. Siin on 1,5 minutit ainult maalus aeg. Selles mõttes on ka 2 minutit. Kui üks on ees, siis on 2 minutit. Ikka 2 perioodi seda. Ei, seda praegu ta ütles, et ei taaks muud teha, aga mida nad siis muudavad, mida nad pead muutada. Miks see on? Mis on klinch? See oli siis, et kui oli pikka aega, 5 minutit maandud aega. Manuli hakkas kõrjada, et kohtunikud ei liiga just. Mängumaa ei nii suureks, et kus seal need liigu lahti lasid, kes lasi enne meie punkti hoiatas ja värgid. Вот и чудо, что не ляли маты. Марат, вот сейчас было 3, а тогда было 2. Да, дюка, не бока. Как себе, кой 0, сейчас лиса, а это лопу слоя воят. Да. Ei, no vaata nüüd ära hoiaks meil muidugi olemas, et kui on võrde punktid arv 3-3, siis esimene asja, mida vaadatakse, on hoiatus. Aga noh, hoiatus on, see oli nii nagu passiivus vanast oli. Kolm passiivust ühes matsis, et siis oli valmis. Läbi kaotus. Läbi, aga noh, hoiatus, täna on ka kolm hoiatus, aga kolm hoiatus, mida keegi elus ei saanud. Loogiline. Nii lühike aeg. Mille siis hoiatus saad vale mõtet teen või noh, taganemisest. No, siis taganedki välja, vastane saab punkt. No, põhimõtteliselt on võimalik anda küll. Ma loodame, et nad annab. Ja lapsed kasvavad nagu mehi. Kõik on okei. Kõik on okei, jah.